Akashvani Imphal Wahengbam Rajeshna Pau Pajari Ahanbada Maroiba Pau Manipurgi Oiba Watokta Mizoramna Kut Thingzilakpa Adubu Rajya Sarkarna Kana Yaningdaba Phongdokle Rajya Sigi Tongan Tonganba Mafamsingdagi Manipur Police-na aina yadaba larurupsingi miyoi manga phare amasung Orissa-da chathariba All India Director General amasung Inspector General of Police ki mifamna ngasi Pradhan Mantri Narendra Modi saruk yagani Manipur ki oiba wathokta Mizoramna khut thingdilapa adubu Rajya Sarkarna kana yaniknaba phongdorakli DIPR na thatorpa cherol amadhai Hindustan Times ka wari sanabada Mizoram ki Mukhyamantri Laldu Homana Manipurda Rashtrapati Shasan thamanningbagi apama phongdokiba amadi Bharat Myanmar antarjati ki ngamkhai paringda sambal khaba yaningdaba phongdokki mahakna jo miyam punsinaba wapong kaya phongdokki Ningsing bayay Mizoram ki Mukhyamantri asina America khongchat manungda Bangladesh Myanmar amasung Bharat tagi Christian nation amasemnaba wapam phongdokpa laikhrabani Cherol aduna hai yumlo naba Myanmar ga tainaba ngamkhai paringda sambal khaduna ain kana mitop sangsilakpa khujukhulai amasung drug lalonba leibak manunggi oiba security amasung ngaksel laksinaba Bharat Sarkarna honariba asida mahakna yaringdaba phongdoktuna lakli Manipurda hauji ain kaina mitop sangsilaliba amasung drug ki samasya sing asigi haurapam Myanmar ni Manipurda hauji toliba irang asi ain kana Myanmar dagi sangsilaglaba miyoi singna toon bani Mizoram ki Mukhyamantri na itihas pu semdoktuna Manipur Sarkar bu lana prachar tauri Miraiba ki swathada yenglaga awang nongpok Bharat machet tahan ba haibasi Manipur Sarkar na kaidonung su yaba ngamloi lamdam asibu tokhai tanaba honarba miyoi sing natraga lup natraga sangsan sing ain gi matengna chapchana thengnagani Manipur Police na Thawbal Jilla gi Lilong Hauro Hangam Thabi Salam Makoktagi UNLF Ningol Masa Group ki miyoi ama phare Mangondagi magazine yawba .32 pistol ama kapa yariba maru ahum 9mm gi nongoi maru manga mobile handset ama amasung chaka mari panba gari ama phangba ngamle Manipur Police na social media da thagalakpa warol amadhai haukiba sakolse numita Imphal East Jilla dagi Manipur Police na KCP People's War Group ki miyoi ahum phaki makhoi anya yadaba mongda kulai sing paiduna miyam dagi sel khaibada chenaba misak singni makhoi dagi 5.56 mm insas rifle gi kapa yariba maru ahum mobile phone ahum phangle hari Amaromda Manipur Police na Pripak Pro gi haksin ma miyoi ama Imphal West Jilla dagi ngarang phagaki mahak Imphal gi akoibida leba dukan singdagi sel khaibada chenaba misakni hari pharba miyoi asigi mobile handset ama chaka ani panba gari ama amasung atei polom kyamarum phangle hari Madagascar sing amasung tampaki singnaba mafam singda security force na thiumbi thabak leptana chathari National Highway 37 amasung National Highway 2 da nongmoda tangai phadana changma polam sing puba gari chama kunthani thoi amasung chahum marphudra mari pusilakre Imphal East Imphal West Bisnupur amasung Thawbal Jilla singna ngasi ayuk pung 5 dagi nungthil pung 3 phawba curfew komtokli adumoinama Kakching Jilla gi oinidi ngasi ayuk pung 5 dagi Numit yung ba pung 12 phawba curfew komthokli Assam Rifles sinduna all samtal khulda u chara thabagi thoram ama pangthokre malemda hojik honglakliba ayingasagi khal amasung umang kokthoroliba asigi yenglaga u chara sing adu thabani National Highway 137 da sengot sagaliba sing Jeme Naga Council Manipur gi mihut kangbu amana yengsingkre Jeme Civil Society Organization sing gi mihut singa lonina yengsingkiba aduda lambi semliba agency gi mihut kangbu singa wari sanaduna athuba matamda thabak suba loisinaba amadi quality leina thabak sunaba haiki mihut kangbu aduna Toksem Village Authority amasung Mandiu Village Authority gi mihut singasu unaduna wari sanaki World Diabetes Day ga mari lena NCD Cell Tamenglong na District Hospital Tamenglong da numit palan asi pangthokre thoromdu da wangang da CMO Tamenglong G Maga Chunglu na hai diabetes na bagi chang hanthana ba amadi diabetes na narba miyoi singbu matik chana layeng binaba honagadabani tabiriba pawasi Akashvani Imphal degini Orissa gi konung Bhubaneswar laiba Lok Sabha Bhavan gi Convention Hall da numit umni chathagadaba All India Director General amasung Inspector General of Police ki mifamda ngasi Pradhan Mantri Narendra Modi saruk yagani numit umni gi Orissa khongchata Pradhan Mantri ngarang Bhubaneswar da thungkhre Biju Patnaik International Airport pangthokpa miyangi mitin amada wangang bada Pradhan Mantri na hai Kendra sasan tawriba BJP Sarkar na Orissa miyamda ehenba khudong chaba piri
ओडिशादा बीजेपी सरकार लाकपदगी सुभद्रा योजना यावना ममा ओइबिसिंग अमसुंग नुपिसिंगी याइफनबगीदमक खोंगथांग कयामरम लौखटले मिफम अदुदा केंद्र की मंत्री जुएल ओराम धर्मेंद्र प्रधान अश्विनी वैष्णो अमदी अतै लुचिंग कया सरुक याकी तुंगदा प्रधानमंत्री एयरपोर्ट की राजभवन फाउबा रोड शो अमा पांगथोकी ऑल इंडिया डायरेक्टर जनरल अमसुंग इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की मिफम असी गृह मंत्री अमित शाह नंगरांग हौदोखिबनी मिफम असदा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यूनियन होम सेक्रेटरी राज्य अमसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंगी डीजीपी सिंह सीआरपीएफ एनएसजी इंटेलिजेंस ब्यूरो की मकोक सिंगसु सरुक यारी मिफम असदा लेबाक मनुंगी ओइबा ngaksel काउंटर टेररिज्म लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म अनोबा क्रिमिनल लॉ सिंग कोस्टल सिक्योरिटी साइबर क्राइम माओइस्ट की वाथोक अमदी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अमसुंग ड्रोन गुंबा अनोबा टेक्नोलॉजी सिंग सिनरकलिबा सिंग मतंगदा खन्ना नैनगनी मिफम मनुंगदा मथौ निंगथिना तौबा पुलिस ऑफिसर सिंगदा प्रेसिडेंट पुलिस मेडल खुसिनगनी केंद्र की रूरल डेवलपमेंट मंत्री शिवराज सिंह चौहान सभापति ओइदुना नई दिल्ली दंगरांग महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम MGNREGS की मतंगदा मिफम पांगथोखरे मिफम अदुदा मंत्री स्कीम की मखादा हौजु फाउबदा निमित कोटी 138 थबक सुदुना खुंगंगी युमथोंग कोटी 4 लाख हुंफुरोमदा थबकी कानबा फंगख्रे हारि श्री चौहान हाई स्कीम मसी निंगथिना सथबा यानबा राज्य अमसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंगदा लुपा कोटी 4 लाख 700 थादोखरे मांग हाई खुंगंगी इंफ्रास्ट्रक्चर हेना चौखनबा स्कीम मसिना अचौबा थौदांग लौरी हौकिबा चही 5 असिदा स्कीम असिदा नुपी सिंग सरुक याबगे चांग चादा यांखै हेंगटले सरकार न हारी सही 4 की मथक्ता लैबा अहल सिंह आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ABPMJAY की मखादा था असिगी 15 फाउबदा आयुष्मान भे बंदना कार्ड लाख 13 रोम सेमख्रे लोकसभा ईदुना पीबा पाउकुम अमदा केंद्र की हकसेल की राज्य मंत्री प्रताप राव जाधव हाई सरकार ABPMJAY पाकथोक चौथोक्तुना सही 4 की मथक्ता लैबा अहल ओरबसिंगदा सहीदा लुपा लाख 5 चंगना अना लायंगी लेमना खुदोंचाबा फंगली मांग हाई हौजिक फाउबदा मसी खुदोंचाबा फंगबा इमुंग कोटी 4 लाख 50 रोम सुखरे अमदी मियोय कोटी 3 हेना स्कीम असिगी खुदोंचाबा फंगख्रे ngasi phongba pause singi maroi pausing idama hojik hairang khongchom baban leire baban Thagatsai Rajesh Manipur ngasi phongliba pauche singda laimakhongda leiba army camp tagi mangkiba mioi adugi langla langjin puthoknaba chief minister yauna lupkyana phongdokkiba wafam All India की DGP सिंगी कॉन्फ्रेंस हौकिबा अमसुंग सेनापति दा पांगथोखिबा ट्राइपार्टाइट टॉक की पाउना तुंगा हेडलाइन तौदुना मरु ओइबा पाउना फोंगली पोकना फम पाउचेदा कमल बाबू फोंगनेबा थीबदा आर्मीना अचौबा थौदांग लौनबा खंगनख्रे हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंगदोखिबा वाफम अहान हेडलाइन तौरी ngasi अकनबा खोंजंग संगसेलगनी हाइना JAC ना फोंगदोखिबा वाफम सु पाउचे असिदा बॉक्स आइटम ओइना फोंगली सनालेबाग पाउचेदा कमल बाबू थीबगी थौदांग इंडियन आर्मी ना लौफम थुई लेंगकना सुहोटनरी हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंगदोखिबा वाफम अहान बलामाइदा फोंगली पाउ असि हुएलन पाउ नहारोगी थौदांग मणिपुर न्यूज संगाई एक्सप्रेस मणिपुरी अमसुंग इंग्लिश एडिशन अनिमक पीपल्स क्रोनिकल मॉर्निंग बेल इचल एक्सप्रेस अमसुंग मणिपुर मेलदा अहानबा लमाइदा फोंगली सेनापति दा फोंगबा हिल्स ऑनबिल एक्सप्रेस दा मणिपुर दा अनौबा डिस्ट्रिक्ट सेंबगी इशूदा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स मणिपुर गवर्नमेंट अमसुंग यूनाइटेड नगा काउंसिल की ट्राइपार्टाइट टॉक सथाख्रे हेबा पाउ अहानबा हेडलाइन तौरी पाउ असि गल्फ मेल अमसुंग तमिलोंग टाइम्स तसु मरु ओइबा पाउ इन फोंगली Naharul की थौदांग पाउचेदा 58 सुबा DG IGP कॉन्फ्रेंस होम मिनिस्टर अमित शाह ना हौदोखरे मणिपुर की लॉ एंड ऑर्डर की फिबम खनागदौरी हाइबा पाउना अहानबा हेडलाइन तौरी पाउ असि ऑल इंडिया की DGP सिंगी कॉन्फ्रेंस हौखरे इंटरनेशनल बॉर्डर की इशू की मतंगदा कुपना खनक्रे हाइना मणिपुर न्यूज पाउचेदा अनिसुबा हेडलाइन तौरी लमदम असिदा अनौबा लुचिंगबा अमा मथौ तारे हाइना बीजेपी की MLA रामेश्वरन फोंगदोखिबा वाफम संगाई एक्सप्रेस की एडिशन अनिमकता अहानबा लमाइदा फोंगली चिनगा खुदका मानबा अनौबा लीडर अमा मथौ तारे हाइना MLA असिना फोंगदोखिबा वाफम पोकनाफम पाउचेगी अनिसुबा हेडलाइन ओइरी कोटू नंगसी कांपोकपी डिस्ट्रिक्ट पुंग 12 की टोटल सडाउन लौथोखिबगी पाउ इम्फाल फ्री प्रेस अमसुंग हिल्स हॉर्नबिल एक्सप्रेस ता मरु ओइबा पाउ इन फोंगली राजेश थागचरी भवन अरोइबदा मरोइबा पाउ मणिपुर गे ओइबा वाथोक्ता मिजोरामना खुद थिंजिलकपा अदुबु राज्य सरकारना कन्ना यानिंगदबा फोंगदोकले राज्य सिगी तोंगान तोंगामा मफमसिंगदगी मणिपुर पुलिसना आइनादबा लालोलुपसिंगी मियोय 5 फारे अमसुंग ओडिशादा सथरिबा ऑल इंडिया डायरेक्टर जनरल अमसुंग इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की मिफमदा ngasi प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरुक यागनी पाउ लोइजरे